Bali dahat wibuh antuk makudang-kudang tetamian sane kantos mangkin kantun rajeg, silih tunggilipun ring kawentenan lontar. Nanging krama akehan nenten wikan ngwacen wiadin ngupapira tetamianipun. Antuk punika pamargin konservasi lontar saking panyuluh basa Bali dahat mabuat kawentenanipun. Kulawarga I Ketut Segana wantah silih tunggil krama Banjar Pacung, Desa Belalang, Kecamatan Kediri, sane madue dasan cakep tetamian lontar. Nanging sangkaning katambetanipun, nenten uning ring daging wiadin kawigunan lontar sane kaduenang. Akeh lontaripun rusak santukan nenten kaupapira. Parindikan sakadi punika majanten nenten nibenin Bapak Ketut Segana kemanten. Antuk punika, mapaiketan ring pamargin Rahina Saraswati, Panyuluh Basa Bali Provinsi Bali, pamekas Panyuluh Kecamatan Kediri Tabanan, ngamargiang bakti Saraswati malarapan antuk konservasi miwah identifikasi lontar. Dahating mabuat nguningayang ring krama ngeninin indik tata cara mretenin tetamian lontar, sapisanan ngicalang panampen krama majeng kawentenan lontar sane wantah pingit wiadin tenget. Ipun ngwewehin, dahating bagia madue tetamian lontar, nanging jagi sayan bagia yening prasida ngwacen, napi malih sida ngamargiang daging lontar inucap. Antuk punika kawentenan Panyuluh Basa Bali dahating mabuat sajeroning nyaga kawentenan kasusastran Bali pamekas lontar. Sane ngedautin kayun saking dasan lontar sane kakonservasi, wenten silih tunggil lontar nganggen aksara Arab. Tiang ngaturang pangawibagya banget ri sapangrauh rekan-rekan penyuluh saking Dinas Kebudayaan, taler dari Provinsi Bali, Kabupaten Tabanan, saking Kecamatan Kediri puniki. Santukan sapangrauh petugas niki tiang ngaturang suksma banget. Tapi ngawin kenten, kenten wenten niki ten uning tiang nasib tetamian odah tiang puniki kenten. Untuk kedepannya, titiang berharap semoga berlanjut niki program niki untuk melestarikan budaya-budaya Bali kuno niki. Agung Wiralokanata, silih tunggil tim konservasi lontar maosang, pangupaya sane kalaksanayang panyuluh puniki mabuat pisan mangda kawibuhan kabudayan Bali nenten tambis-tambis ical. Agung Wiralokanata mapidaweg mangda sira ugi krama sane madue lontar, prasida nguningayang kawentenan tetamianipun, mawinan tuuh lontaripun sida sayan sue. Krama puniki sangat mabuat pisan, riantukan kegiatan sane sampun kalaksanayang niki, silih tunggil nganggen iraga ngrajegang tetamian leluhur, mangda prasida ngrajeg ring wekasan. Konservasi puniki miwah identifikasi lontar puniki mangda prasida tetep kalaksanayang ring wewidangan krama sane wenten ring Bali. Tim Liputan Bali TV.